Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio, vine a ti hoy con una noticia impresionante en primer lugar, suscríbase a mi canal para continuar con este tipo de noticias, estoy trabajando duro para ti. Nuestro titular de noticias de hoy es Gupse Ozai y Arduk, sé que te gustan mucho nuestros dos jugadores, estos comentarios hicieron que nuestra pareja de recién casado se rindiera, he recopilado las noticias para ti hasta el final. No olvides mirar disfruta viendo. La fealdad que le hicieron a Gupse Ozay en su día más feliz. En el día más feliz de Bar Arduk y Gupse Ozay, los comentarios feos hechos para Gupse en las redes sociales fueron eliminados. Se había casado con Gupse Ozay en Bar Arduk Cesme. En la boda, la pareja también tuvo a su gata Lili, a quien vieron como su hija, y a su perro Mia y el gerente. Una pareja que trajo su relación de seis años a la mesa de bodas. Después de firmar, Posó para la lente con sus amados animales. Sabaz la fealdad de los escritores de Gupse Uriet Sabazozbei y Unurbasturk llevaron la boda sorpresa a sus rincones. Un columnista reprochó los siguientes comentarios sobre Bar y Gupse, Bar Arduk y Gupse Ozay coronaron su unión con el matrimonio que contrajeron en Cesme. Ambos son personas exitosas y brillantes en el trabajo. Hemos oído hablar de los lados de su relación que han estado sucediendo durante seis años que serán el tema de una revista, la más mínima ambición. ¿Qué quieres decir con que cae sobre nosotros? Que Dios te descanse en una almohada. No, pero aquí no funciona. Nuestro sentido de envidia nacional entra en juego y en el día más feliz de la mujer, las redes sociales se agitan con mensajes como la fealdad de Gupse Ozai. No sé si debo decir geris o maligno, pero la mayoría de los que hacen esto también son mujeres. Demos juntos a estas personas un ultimátum de dos puntos, R, gupseo o Zaino es una persona fea en absoluto, además, es muy hermosa. Incluso si no se ajusta a su comprensión estética estereotipada. Además, el éxito hace que una persona se vea más hermosa de lo que es. Creó la serie de leyendas de Lía. 2- ¿A dónde vas a llegar llamando a la mujer que admiras, Bararduk, enamorada de Agli? Si tienes un burro, llévalo a Fizan, no a Nide. ¿Por qué pasó a Uskudar, que se llevó el caballo? O un Urbasturk, el que no puede resolver su relación con Darisi. Gupseozai y Bararduk. Por supuesto, no ha habido otra pareja famosa que haya sido comentada tan abiertamente. No se adaptan el uno al otro sobre ellos especialmente por los fanáticos locos de Bar Arduk. Yo también soy testigo. Una vez, los tres tomamos una foto uno al lado del otro. Los fans de Arduk publicaron mil comentarios negativos de Gupse sobre la foto en el primer segundo, no lo podía creer. Estos comentarios hicieron enojar mucho a los fans de Gupse y Pis y ¿qué piensas al respecto? ¿Quién es Gupse Ozai? Gupse Ozai nació en 1984. Gupse Seozai nació en Izmir de una familia de origen circasiano. Su nombre en circasiano significa dentro de mi querida. Gupse zai estudió en el Departamento de Radio, Televisión y Cine de la Universidad del Egeo. Recibió un premio con el documental Yaman Yam, que rodó con sus amigos durante sus años universitarios. Ha probado todos los campos que beneficiarán su carrera, desde TRT hasta compañías de producción, desde tabloides hasta sets de series de televisión. Y luego trabajó como escritor de publicidad durante cuatro años, y luego dejó su trabajo y se mudó a la industria de las series de televisión. Después de varios intentos de serie, realizó bocetos de psicólogos con sus amigos, gracias a los cuales obtuvo un papel en la serie Yalandunya. Gup Seozai apareció en la audiencia con el personaje de Celia en su primera película de Lía que fue lanzada el 14 de noviembre de 2014 y fue escrita por ella misma y dirigida por Haakan al -Ghul. Interpretó el papel principal de Burku en la película Kukuk Snaf, que se estrenó el 8 de abril de 2016. También fue uno de los personajes principales de la película Gorunce, que se estrenó el 2 de diciembre de 2016 y que escribió su propio guion.